Hello friends song, norokno tini ani video o haini hai tei salam sopiro. Hwnkhe friends song, tini hwnkhe chwng bo mophol ani yago nugwi mankha norok, mophol bwchlwi. Hwnkhe mophol bwchlwi chara laina nai tongo. Hwnkhe bahai khe chara rw friends song, norokno tini bo phunuknai, nai tongdi chini video no puila ni simi paithak jora. Hwnkhe chwng tabuk bo khira, ai khira hwnkhe mophol, mophol kanisa kainani bagwi nai, bwchlwi norok nugwi mankha. Soi packet tubujak. Hwnkhe yango nugwi mankha mo tere, nainidi. Oro 21 ta tray tongo. Norokno khulugwi phunuknai. Naidi. Omo khe ma khulugwi friends song no. Naidi ko. Omo hwnkhe chara rwjaknai. Jekunu chara rwi mano oro moso wngthung, bo phantok wngthung, bebak chara rwi mano. Naidi ko. Omo bisi dam ya, friends song. Omo 40 taka ni se kom. Buka nang nang nugwi. Ini ko, naidi. Omo hai kimang oro, ko 21 ta tongo. Oro naidi oro ko tamnai bwlam rwjak yang twi rok, ko jate to twi oro kwlai phano, jate yang twi kwlai thanai jata. Hwnkhe omo bai khaimani hwnkhe friends song, ko tamnai, ko chara rok bwtai thiliya ta. Chara waisini yarwng abo wngwi nai, pura yarwng rok thugwi nai norok, abo khai, kaimano ta aboni bagwi, moi chara rok, tray bai chara rok sobse chao. Hwnkhe chwng to, ro tamnai joibo bai khaina nango, joibo sar bai, hwnkhe joibo bai khailiya tamo hwnkhe, joibo bai khainani hwnkhe, o bosta sibo abo khula phailiya aboni bagwi nai, o muski bai khaisinai ta. Hwnkhe muski bai khara bai muski bai bo wngo. Hwnkhe tabuk chara laina bagwi tiyar wnglai tonglaio. Hwnkhe friends song, norok ani channel bai kwrwngwi tongdi, norokno je mansak o kaham hamya phunukgano, o mwkhwtwng somonde bo phunukgano, hwnkhe tai tok farm ni somonde rok norokno phunuknai. Hwnkhe friends song, norok no tabuk nai phunuknai, nai tongdi. Hwnkhe tabuk muski rok ko tiyar khailaigwna. Hwnkhe yang norok nugwi mankha. Ko yang mopholni ko tam company khe naidi. Ko Tokita, ko Honey Plus 51, pathorni ang ta, ko Tokita Honey Plus, ko company. Hwnkhe mo thaisa thaisa no, ko tamnai, 4-5 kg ka pho. Mo thaisa thaisa no, omo jat hwnkhe, norok nugwi mankha. Hwnkhe total oro soi packet, hwnkhe soi packet oro kom se kom ko 2100, 2000 ni upor kanai oro bwchlwi friends song, ekhane 2000 ni bwchlwi kanai. Hwnkhe kanisa khainai bwla aboni bagwi nai. Hwnkhe nai nai ta taklai jodi kaham kwrwng tong khe khalkhe kwbang khainai tongo. Tabuk taklai kanisa no khainai gwnai. Hwnkhe khira to khaio no khaio. Hwnkhe tabuk mopholni jora wngkha ba mophol khainai khainai. O tabuk chara lai tiyar khai tonglai ta friends song. Norok tabuk nai tongdi. Bo muski rok nai gwnai tabuk. Friends song, tabuk hwnkha khe mankha norok. O muski, muski sukrui tongo ta. Khe ha hwnkha swnamya. Ha kom rwkhe nwngo. Ha rwjak oro kisa. Ano kwbang kwchak ta. Hwnkhe ha kom rwkho. Naitongdi. Norokno bahai khlai arok gana nang. Abo khairok phunukgano. Muski o friends song, o tamno muski kwcham nangnai. Khachajak. Yang khairok ka. Muski effect hwnkhe wngya abo wngkha khairok mano. Aboni bagwi kwcham nango ta. Muski bai bo kharap ya. O joibo, o joibo no kwlaio muski bo. Kwbang phano kuno khoti kwrwi. Hwnkhe friends song norok nugwi mankha tabuk khe. O 2 ghonta moton chomkha. Nainai di, tabuk twi sokori rwkha ta. Tabuk kaina bagwi ni tiyar wngjak. Nainai di. Yang bera bai kha, naidi yang, tam hwnai kisa nok sabi hai khe ma tongo. Jate tam hwnai satung rok, belai satung kutung rok manjaya jat khe, swlwi jati nosto wngya jat ta. Khe yong sukuk sabo hamya jat khe, saka o nukhung bo rinai. Khe tok rok hamnai bwlani bagwi. Yang tere berajak nukbai khe norok. Khe tabuk swlwi yornai. Nai tongdi, nugano nongno bai khe bo khlai. Friends song, tabuk bwswlwi yorsinai, o bwswlwi no, ya, je bukhuk tongmani abono tola o naikhlai ma rwnai. Khe ta kaisa system khe khaimano gera khainai, khe gera khailiya, direct no yorwi sinai singkhe, khe nai tongdi. Hwnkhe friends song, norok nugwi mankha na nainai di. Bo first o soi packet tumani, tabuk tai aswk mana haka ek packet, dui, tin, char. Tai char packet mana haka friends song. Bo first o wngkha hwnkhe ko kosom jat nahamani. Ko kosom jat baksa rwkha hwnkhe ko mereng jat norok nukma kheno mereng jat packet thaitham rwkha. Nainai di. Omo hwnkha hwnkhe 7 ke 8 kg rok sogwinai moni ojon. Hwnkhe omo hwnkhe bisiya 3 ke 4 5 mo hai wngnai ta. Bini hilikmani. Hwnkhe omo hwnkhe to kisa tamni pholon kom ta bwthai wngya, bwthai khe toro. Omo kisa kainwi hwnwi nai, kainwi menta. Omo hwnkhe 7 packet rwkha. Omo hwnkhe 3 packet ta. Total 2000 moton wngkha na bwswlwi. Hwnkhe tera bo 2000, tera ni akor hwnkhe to 2000 ni potongo. Hwnkhe friends song, ko tabuk khe norok nugwi mankha na, ko bwswlwi bebakno bwswlwi yorbai kha, nainai di. Hwnkhe yang nugwi mankha na norok, omo khe, ko omo hwnkha hwnkhe bwswlwi kali yangwi miya bwswlwi kali yangwi ni tin bwswlwi naharwi hai khe kaiphimani. Ko yang ni morok hwnkha hwnkhe miya kaibai kha norok nugwi mankha na. Nainai di. Oro 2000 bwswlwi, 2000 bwswlwi wngnai ta. 2000 bwswlwi. Nuk mankha na. Nainai di. Sokom 20 din rok nangwi nai. 20 ki 25 din. Nuk mankha na norok. Hwnkhe bo tamhnai. Bo karasa karasa wngkha hwnkhe kai mankha ta aphuru khe. Taklai first ang mokhol kainai tongo, hwnkhe khali, khali jodi taklai kaham kwrwng jodi abo wngkha hwnkhe khali kainai. Nuk nuk na. Jodi kaham kwrwng tongkhe ta. Hwnkhe taklai kanwi se kainai ginai. O jodi wngkha hwnkhe khali tei kwbang khainai. Hwnkhe friends song tabuk wngkha hwnkhe bwswlwi rok tiyar khaibai khe norok nuk mankha na. Yang nani bera bai kha. Tabuk khe saka o kisa twi spray khlai rwnai. Jate bwswlwi jate gera nanai jat. Hwnkhe hano ran sari toni sengya. Bo tamnai. O bwswlwi gera naglak labon bagwi nai. Hwnkhe kisa saka o spray khlai rwnai. Hwnkhe bono ha, jephuru ha ran sao aphuru no spray kha khaima nai twi. Hai hwnkhe tai ha ran saliya ta. Hwnkhe friends song, tabuk norok nugwi mankha complete wngkha, nai naidi. Eko tai siyari rok lai phano abo wngya jat. Nugwi mankha tai satung rok nangliya ta. Hwnkhe jephuru chara achai ko kisa toro aphuru hwnkha hwnkhe o polti no khulugwi ma rwnai. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe tamo hwnai aswk satung phano nangya kota. Hwnkhe doi gera naglak bwla aboni bagwi norok nugwi mankha na nai. Tabuk no sidol karwi ma tonnai, hwnkhe jate sidol kai tongkha hwnkhe jate gera nanai kha aboni bagwi nukhung bo ri rikha, tika tola bo ri kwlai bwla aboni bagwi. Mankha na nukhung tika tola twi kwlai o, main no puri rwmanta. Hwnkhe friends song, tabuk norok nugwi mankha na, bo kaina bagwi nai, bo tiyar wngjak, bo chuwai tongo ta. Hwnkhe oro friends song, bo char kotha tongo, norok nugwi mankha na, bo tabuk kotha sa chuwai tongo ta. Hwnkhe ayang ang khira tabuk kai tongmani, aro kotha sa tongo, abono bo kainai. Abo miloi emne kani sarok, kani sarok wngnai khe kani sarok kisa bara rok wngnai. Hwnkhe tabuk omo chuwai paikha hwnkhe sar sarwi bo mulching rok buwi kainai. Hwnkhe norok ani channel o kwrwng tongni norokno ang kaimani video rok phunukgano bahai khe kai. Hwnkhe taibo nangmani nangmani video rok phunukgano. Hwnkhe tini bagwi aswk sinai jotono no hambai.